triangle austral, c'est une constellation qu'on voit seulement de l'Amérique du Sud, qui est composée de 3 géantes rouges qui forment un triangle quasiment équilatéral. J'ai appelé ça des narrations poétiques parce que ce sont des poèmes un peu longs et telluriques parce que chaque poésie a son lieu. Premier. Le bonheur serait d'écouter de la musique, absorbé par la lumière, ami du vent. Le cœur s'envole, s'approche d'autres lieux où il a ressenti la même attache. Dans le vertigineux souvenir se multiplie la douceur. Le voir revenir, s'approcher sereinement, puis embrasser comme au premier jour, quand l'or des frênes éclate sur les trottoirs. Recevoir l'attention de l'autre, la déplacer quelque part dans l'infini réel. Certes, il y a des énigmes, des matins atroces, où un rayon de lumière humide pénètre les pupilles comme un poignard. Des jours sans gloire, aggravés par l'orage, après de mauvaises nuits quand le corps brûle, qu'on aimerait rejoindre le ciel. Anthracite. Soudain, des ouvriers frappent sur des tuyaux. Les voisines des étages supérieurs discutent dans l'air. La tragédie prend fin. Sécher ses larmes, laisser la pluie marteler les vitres, siffler le vent, vibrer les portes, dans ce creux du monde, une tour de la mégalopole. Choisir un jour égal et s'en aller en écoutant Piazzolla, comme un être humain de plus ou de moins dans la vague. C'est flux et reflux pour d'autres. Le temps avance masqué. Les secousses du motif dissipent les pensées depuis des abîmes mouvants de gris vers la clarté. Je ruse. Je m'étire. J'observe bientôt une coulée de soleil entre 2 gratte-ciel. Septième. Consentir à l'humus, où fraient les bulles d'air, des abris des mulots, des termites et des vers, où feuilles mortes et glands ravissent les gorées, iris et primevères hardis amorcent leur percée. La rosée charge les brindilles de nacre. Imiter l'humus, règne des germes, des graines, des espèces, qui ne comprend rien à l'éruption des places boursières, ni à la guerre. Nombril déshonoré de la civilisation, ciguë sans pillage. Mais si, à la lune montante et déclinante, au vent de soleil, sur la subtile atmosphère bleutée, se jouant des aurores boréales, se convertir à l'humus, au souffle jaune ou gris, fabrique de ciel et d'homme dans un grain épousé, parfum mêlé de glaise et de fleurs de marronnier d'Inde. Faire humus, être humus, matière modèle des vivants, gonates et gamètes, femelles et mâles et femelles, fidèles jusqu'au dernier. Dans combien de milliards d'années? Fin et commencement des règnes, où dérivent et secrets des inconnus, à la vitesse d'une étincelle, dans le noir encre de Ganymède. Treizième. Porte-fenêtre avec jalousie donnant sur le patio. Retrouver les couches fréquentées,
leur parfum, cénotaphe de nos amours. Car le feu, la grotte, les pierres, les flancs aux anfractuosités, les mystérieux méandres des galeries de schiste et de lumière. Tout au fond, d'accès difficile, un tunnel minuscule où le souffle malicieux s'échappe des narines. L'espace d'un soupir entre galaxies et mondes rieurs, où les dieux camouflent le soleil, les murmures, les nuées, les changements imperturbables, le regroupement des atomes qui jouent en amis. Je donne du sens au temps qui s'écoule. Je paraphrase le bruit de l'ouverture de la valve coronaire. Croire au jeu, pleurer, profiter. Tous les fluides parlent du cœur. Chaque situation influence la mémoire aux aguets, déforme tout. Se souvenir du matelas au clair de lune, laisser la douceur goûter entre les murs flambants du présent en fuite. Irrigué de sang carmin, je me nourris de transformations soudaines, de la densité familière de l'espace, lorsque chacun des parfums du ciel et de la terre combine